fideo terfynol I ni, gan fod y gystadleuaeth bellach ar gau. Ond dyw amser yn hedfan pan ydych chi'n cael hwyl. Hawdd I fi weid. Diolch o galon I bob un ohonoch chi sydd wedi cymryd rhan yn her ffilm fer Hans ag S4C. Mae'r ymateb wedi bod yn anhygoel. Mae llwyth ohonoch chi wedi cystadlu. Ac mae'ch gwaith chi ar ben. Nawr, tro'r beirniad yw hi I weithio a gwylio pob un fideo sydd wedi cael ei creu dros y penwythnos. Rhyngddyn nhw, bydd y beirniad yn dewis enillydd yr her. Bydd un ohonoch chi, fel y gwyddoch chi, unigolyn neu dîm, yn ennill 1000 o bunnoedd a tocyn VIP I wyl Iris. Ond cofiwch fod hwn hefyd yn gyfle I lot Hans, sy'n gyfle ffantastig. Bydd rhai ohonoch chi falle hyd yn oed yn y rhaglen ar S4C ar y teledu, a falle bydd cyfle hyd yn oed y potensial I un o'r syniadau gael ei datblygu ymhellach gydag S4C ac Iris. Dyna'r cyfan wrth ai am nawr, welech chi mewn 48 awr arall am y canlyniad am 7 o'r gloch nos Fawrth. Ewch I gysgu. Hwyl am y tro.